Despues del 21 día Zamboanga Siege, el público ta continua busca el contestación hasta ahora, si dónde si Malik. Ese día, el mismo congresista del Distrito 1 na provincia de Sulu, Tupay Loong, ya dale su contestación sobre con este pregunta. Malik, there are two information. According to some information, he is dead already. According to another information, he is still alive. But it remains to be proven whether he is already dead or he is still alive. Desde según acaba el guerra aquí na ciudad, cuantos magistoria ella prolifera, donde según volve este na de suyo provincia allí na Sulu, mientras na otra versión tabla, kay muerto este, después puede encontrar el ID desde na bolsa del un uniforme del MNLF. Taliman este magistoria, pero el congresista na primer distrito, Tupay Loong, no hay confirma sobre con este asunto. Well, I cannot confirm that because right now I really don't have any information about him, official information. What I have are all raw information, and these are all subject for verification by the proper intelligence network of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. El provincia segunda experiencia también el problema na mantenida del paz y orden que ta inicia el cuantos bandido grupo na lugar. Pero este problema según presentamente ta se mejoras el gobierno na provincia. We arrive at the final conclusion that we have to consolidate our initiative to do everything possible to bring all this faction of the Moro National Liberation Front together to make for the national government to deal the problem easily because Con optimismo si Loong que al llegar el tiempo ay queda tranquilo el provincia mediante el presencia del mga bandido grupo. El cosa importante según que ay puede mirar todo este concierne asunto para el bien y derecho del entero comunidad del Bangsamoro. Noning Antonio, Dateline, Zamboanga.